Banyak kuburan ko dah. Ya, tampek banyak, ya, ya. Pakuburan apo ah? Suku tu. Masa atau masa dah ya? Masa. Iyo. Pokok daerah nagari Salio Tanang ko. Kamari dah ya? Kamari sadonyo. Iyo, dari Ya, dari, ado dari Salio Tanang, Batu Bajanjang. Pokoknyo umum lah. Aia pun di lua, walaupun di dalam. Dekat walaupun jauah. Mudah-mudahan Allah akan menyelamatkannya dan menyatukan kita nanti. Amin, amin. Makasih banyak, Kak, Pak, ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi, kini Mimin lokasinyo di perbatasan antaro Jorong Simpang Ampek jo Jorong Ateh Masajik, sanak, yo. Jadi, lokasi ko, sanak, video kaduo dulu Mimin merintis di siko, sanak, yo. Jadi, Mimin kini lah tibo lo di siko baliak. Model apo pesonanyo beko di apo ko, sanak? Di kampuang ko, sanak, mari ikuti Mimin sampai salasai. Model biaso, sanak, lanjut, lanjut, lanjut. Mari kito mulai, sanak yo, perjalanan kito di kampuang nan iko, sanak yo. Kini di siko, sanak yo, sadang bakabuik yo, bakabuik, dingin bana. Yo, dingin bana, sanak yo. Tadi di awal video, sanak, alah Mimin agiah bocoran saketek, sanak yo. Di kampuang iko, sanak yo, iko syuting yang kaduo dulu, sanak yo. Video yang kaduo kito syuting di kampuang iko untuk channel YouTube Potret Dusun ko, sanak yo. Di siko lah lokasinyo Mimin syuting dulu tu. Kalau ndak salah, 2 tahunan lewat, sanak yo. Jadi, kalau pai ka kampuang ko, sanak, kito melewati banyak kuburan, sanak, ko lah nampak di muko kito. Jadi, mari kito doakan dulu, sanak yo. Allahummaghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu wa akrim nuzulahu waj'al jannata maswahu. Lah, sanak, itulah sampai doa kito, sanak yo. Mudah-mudahan arwah nan ado di siko, sanak yo, ditempatkan di tempat yang kita inginkan. Amin. Kito kambali lanjuik ka muko, sanak yo. Kito lanjuik ka muko baliak. Mudah-mudahan perjalanan kito, sanak, di kampuang ko lancar, sanak yo. Tu nampak, sanak yo. Seorang petani, sanak yo, sadang panen, sanak yo. Mari kito langsuang se ka situ. Kalau lai namuah beko, pak tani tu maota-ota, sanak, kito ajak maota-ota, sanak yo. Dingin bana siko, sanak. Yo, dingin bana. Ndak bagarah dinginnyo lah. Yo, dingin bana. Kito lanjuik, sanak. Kan iyo sadang panen pak tani tu, sanak yo. Kito langsuang se ajak maota-ota, sanak yo. Modelnyo panen lobak, sanak. Lobak. Kol baso apo nah. Kok di kampuang sanak apo namo, sanak? Kok di Mimin lobak namo. Assalamualaikum, Pak. Waalaikumsalam. Sadang panen, Pak, deh, mah? Iyo, sadang panen. Lobak, nak. Lobak, yo. Woi, lobak ko ambek bakwan nah lamak, nak. Iyo. Jadi, lobak ko dari anak lobak, bara bulan nyo panen tu, Pak? 3 bulan. 3 bulan, yo? Iyo. Sabanta kecek kok lamo, yo. Bisa dicaliak ka situ, Pak, model a caro panen, Pak? Caliak ka situ. Kok tanyo jorong lah, jorong apo namo siko, Pak? Jorong Simpang Ampek, Batu Bajanjang. Jorong Simpang Ampek, Batu Bajanjang, yo? Iyo. Di perbatasan apo, yo, Pak, yo? Ateh Masajik. Jadi, perbatasan Jorong Simpang Ampek jo Jorong Ateh Masajik, yo. Nagari samo tu Janjang, Pak, yo. Samo, yo. Ko lah siap, Pak, panen tu, Pak, Pak? Alun lai. Alun lai? Alun. Mulai waktu rian, Pak, panen tu. Yang lain aja lah. Oh, ko kan lah sudah siap. Oh, lah sudah lah. Yo, awak caliak-caliak sulit, Pak. Buliah lah. Kito caliak lah. Lobak apak tu model apo lobak ko talatak di ateh ladang tu. Ah, caliak lah situ. Eh, Pak, izin ciek, Pak, yo. Mari kito caliak sanak, lobak sanak. Model apo lobak ko talatak di ladang, kito caliak. Kito spill ka balakang dulu sanak. Ah, spill ka balakang dulu, model tadi di balakang. Ah, model ko sanak. Ah, model ko rancak di balakang tadi sanak yo. Dari sini min tadi. Tu, ha. Kalau di Nagari Batu Bajanjang ko sanak yo, kalau keindahan mungkin sangaik luar biasa. Ha, dek ko sakuliliang sanak yo. Ha, kito caliak lah lobak lah sanak yo. Yo, Pak, makasih, Pak. Ha, model ko lobak sanak. Ha, ko nah. Nampak lobak sanak? Ko ah. Ha, model ko lo lobak tu. Kito spill dakek-dakek lah. Ha, ko yang alun ni apo namo istilah tu? Alun bisa dipanen kalau yang iko lai ko. Masih ketek, bola kan. Ha, kalau yang ujuang sinan model tadi, alah bisa dipanen. Yang sinan sanak. Lah bisa dipanen lobak kan. Tu. Sayangnyo bakabuik sanak, kalau dak, rancak pamandang nampak situ sanak yo. Lah, kito lanjuik ka muko dulu sanak. Lanjuik ka muko dulu. Kito masih melewati kuburan sanak yo. Banyak siko sanak yo. Nampak sanak. Oke sanak, kito langsuang ka muko baliak. Mimin panasaran sanak. Model apo beko pesonanyo sampai di rumah tu. Oke, lanjuik sanak. Kito lanjuikkan baliak. Deh, tapi sayangnyo sanak yo, dek masih bakabuik siko nak. Kalau ndak, ah, yo babayo rancak nah sanak yo. Agak capek se kito jalan sanak yo, ka muko sanak yo. Agak capek se kito jalan ka muko. Oi. Tambah ka dalam sanak, tambah bakabuik sanak yo. Ah, kito ka pai ka sinan sanak yo. Tu kampuang yang kito targetkan yo. Tapi dak nampak lah. Tambek di kabuik. Langsuang se kito ka muko dulu. Seperti biaso sanak yo. Mudah-mudahan kito beko basuo jo warga setelah sampai di dalam sanak yo. Ha, konyo. Ngos-ngosan Mimin sanak, ngos-ngosan kito. Ui. Iya. Ah, tagak kito salayang siko sanak. Tu. Kito ka pai ka kampuang itu sanak yo. Nampak sanak tu. Hi. Dingin sanak. Dingin. Dingin bana ko. Ah, tapi ado seorang petani di siko sanak. Tu nampak sanak tu, tu. Kito ajak uda tu motota sanak yo, kalau lai namuah motota yo. Langsuang sajo kito situ. Apo yang ditanam uda tu kiro-kiro sanak yo. Hi, dingin sanak. Dingin bana ko. Ha. Hi. Ndak gara sanak, yo dingin, yo dingin. Lai masih semangat sanak. Oh, sanak. Lai masih semangat sanak. Ah. Ko masih kuburan sanak yo. Assalamualaikum wa ahli kubur. Oke, sanak, lai masih semangat sanak. Kito ajak motota uda tu dulu sanak yo. Da. Assalamualaikum, Da. Salam. Ko sadang manga, Da, Da? Ko sadang apo ah? Sadang manokak. Sadang mokak, Da, Da. Ah, sadang mokak. Jadi, apo yang uda tanam, rencana, Da? Rencana apo ah? Wortel. Wortel, yo. Oh, wortel sehat inyo ah. Banyak kuburan siko, Da? Yo, tampek banyak, yo, yo. Pakuburan apo ah? Suku masal. Masal atau masal, Da, yo? Masal. Yo. Pokok daerah Nagari Salio Tanang ah. Kamari, Da, yo? Kamari sadonyo. Yo, dari Yo, dari, ado dari Salio Tanang, Batu Bajanjang. Pokoknyo umum lah. Iyo, iyo, jadi dari start tadi kamari yo, basuo jo kuburan se banyak, Da, Da. Mari kito lanjuikkan kembali perjalanan kita di kampung yang ini, sanak, ya. Jadi, kampuang nan iko yang kito targetkan kini, sanak, ya. Tadi kito di tampek nan tinggi, ha, kini kito lah tibo di bawah, sanak, ya. Seperti yang nampak, sanak, ya, kabuik ya sadang bajadi-jadi bana siko, sanak, ya. Agak kurang bisa jauah pandangan kito, sanak, ya. Ha, kito ikuti motor ko, sanak, ya. Tapi sebelumnyo, ado lo simpang ka kiri siko, sanak, ya. Ko, ka sinan. Mimin ndak tahu lo jalan ko takama tibo, ndak tahu, sanak, ya. Ha, tapi kito ka siko sakinnyo. Ko ka bawah ka. Sasak angok Mimin, sanak. Sinan tu, sanak, ya, tu. Tu kampuang situ, sanak, dek kabuik dak nampak, sanak, ya. Tu langsuang sajo ka situ. Iya. Ya, agak apo satiok, sanak, ah. Agak goyang-goyang satiok, ah. Jadi, sanak, kalau seperti biaso, kalau ka Kota Padang dari siko, sanak, sekitar sajam satangah lah kalau, sanak. Tu kalau kancang lari Honda, sanak, ah. Tapi kalau lari lambek-lambek standar, 2 jam mungkin ado, sanak, ya. 2 jam lah. Tapi, sanak, ya, masih nampak kuburan kan, sanak, ya. Ya, banyak sekali, sanak, ya. Tu. Wuh. Tinggi tomaik ko, sanak, ah. Samo tinggi jo Mimin, ah. Tu langsuang sajo situ, sanak. Jadi, Mimin ulang, sanak, ya. Kama tadi ka Kota Padang sekitar sajam satangah, sanak, yo. Kalau ka Kota Solok sekitar satangah jam, sanak. Jadi, bedanyo sajam, yo. Ah, cubo kito spill ka balakang. Kito spill ka balakang, sanak, yo. Ah, dari sinan Mimin tadi, sanak, yo. Tu, dari sinan lah. Ah, kalau yang pertamo start tadi, di baliak tu lo ka sinan lah, sanak, jauah. Jauah. Ah, kito kambali lanjuik. Kambali kito, sanak, yo. Kalau jalan seperti yang kito lihat, masih jalan apo, sanak, yo, alun dicor lah, yo. Dek, mode ko keadaan jalan siko. Tapi jalannyo lah gadang, sanak, yo. Lah bisa lewat oto, yo. Cuman kondisinyo si mode ko dulu, sanak, yo. Ah, kuah. Ko ado Pak Tani sadang panen, sanak, yo. Kito ajak maota-ota Pak Tani ko, sanak, ah. Wah, panen tomaik ado, sanak, eh. Assalamualaikum, Pak. Waalaikumsalam. Ha, Pak. Sadang manga, Pak, tu, Pak? Ambiak tomaik, ha. Ambiak tomaik, yo. Wah, Pak ko sadang panen tomaik, sanak, yo. Nampak, sanak. Ka dibawa ka pasa? Iyo. Bilo dibawa ka pasa, Pak? Bako. Oh, bako, yo? Ambiak pasa awak taruih kini siko pasa. Oh, Kamih, yo. Salasa, Raba, Kamih, Jumaik. Di siko, yo? Iyo, 4 hari. 4 hari, yo. Oi, mantap. Ah, jadi kalau harago kini baa, Pak? Lai masuak harago ni, Pak? 3.000, 3,5. Memang menurun saketek. Tapi lai dapek lah. Jadi, jenis tomaik a namo ko, Pak? Ko Gastapi, ko lah pangabisan, ah. Oh, pangabisan, yo. Gus apo? Gustapi. Yo, Gastapi. Gastapi. Jadi, Gustapi ko dari anak tomaik sampai panen mode ko, Pak, bara bulan tu, Pak? Tigo. Tigo, yo. Di 3 kali 3. 90 hari, bara hari tu? 90 hari lebih. 90 hari lebih saketek, sanak, yo. Ko patang ndak sampai 90 hari tu. Ndak sampai 90 hari lah panen, yo. Oh, banyak, ah, laweh, laweh, Pak, ah. Oh. Pitok mato mandang, ha. Umua lah bara tu, Pak? Apo, awak? Yo. Oh, 63, 62 lah. Ah, saketek lai dapek saumua Nabi Muhammad, yo, Pak, yo. Sehat selalu, Pak, yo. Sehat selalu. Yo, Pak, makasih banyak tu, Pak, izin cek caliak kamari, Pak, yo. Ah, lanjuik dulu, Pak. Yo. Tek, assalamualaikum, Tek. Ka pai kama? Pulang lah. Oh, pulang lah dari ladang. Iyo. Iyo, iyo, semangat tadi, Tek. Awak lanjuik situ, Tek. Kita lanjut sanak. Ah, mode ko di siko sanak. Mode ko. Ko ado jalan ka bawah, tapi Mimin ndak tahu antah tembus jalan tu, antah baa. Ah, Mimin ndak tahu sanak ya. Ah, jadi mode ko lah sanak ya keadaan di kampuang siko nan paliang ujuang. Seperti biaso, kalau kito lah sampai di nan paliang ujuang di sebuah kampuang, itu berarti perjalanan kito sampai di siko dulu. Dan indak bapanjang-panjang kata mukadimah sanak, Mimin ucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.